Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us, repenting sincerely of our sins. We ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Stay
please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, help us as we worry about our own problems. Let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work,
by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life.
He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi na sabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngonya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Thanksgiving Mass of Richard, offered by Ricardo. Thanksgiving Mass of Ricardo, offered by Ricardo Ribaya. Pasasalamat, dulot kan Salon Fedelino, Cel Santillan. Special na kahagadan, for guidance for bar exam 2025, dulot ni Clea C. Lagco, to pass the 2025 bar examinations, dulot ni Sarong Anonymous, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the 2025 bar examination, dulot ni Agnes S. Bulanon, to pass the 2025 bar examination, dulot ni Michelle D. Bulanon, for wisdom and courage to pass the 2025 bar examination, dulot ni Leslie Marie Baranda, for Maria Angelica T. Perez, dulot kan Perez family, for guidance and success in 2025 bar examination, dulot ni Indira Jean Azul, Melody Calleja, and May Angela Locsin, to pass the bar 2025, dulot ni Kate Joan Balion, to pass the bar exam of Jose Baliwas Bueno,
dulot ni Annalisa B. Bueno, to pass the exam of Joan J. Mangampo, dulot ni Janet Azupardo, to pass the bar exam of Luigi Santillan, dulot ni Irene Tapar, for healing and fast recovery of John Carlo Garcia, to pass the bar exam of Brittany May R. Bugtong, dulot ni Juanito D. Bugtong Jr., for Paula Makasadja, dulot ni Hazel Dasir, to pass the bar exam of Lexter John T. Cabug, dulot ni Elvira T. Cabug, for fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio, dulot kan Mendoza family, for passing the bar exams, for Felix Contreras Jr., dulot ni Bel, for successful result of bar exam of Chardel Gian L. Orihines, dulot ni Delia L. Orihines. Special na kahagadan, dulot ni Giselle Aceituno and family, for safe delivery, healing, and fast recovery of Didi Locsin Diaz, dulot ni Josephine Lee, for good health of Evelyn and Anyano, Eve smooth and positive outcome of her PR application, dulot ni Eve, to pass the 2025 bar exams of Marian Joy Sofia, dulot ni Jane Borromeo and Bob Aranas and family. Special na kahagadan, to pass the CIPALE board exam ni Darren James Taiko on October 24, 25, 26, 2025. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Roger, dulot kan Sanyosa family, Constantino, Helasio, Josefa, Hermes, Evelyn, Ramon, Nestor, dulot kan Sanyosa family, Froilan, dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family, Dolores, dulot kan Alcazar family, Teresa, Alfonso, dulot kan Mendoza family, Karina, dulot kan Diskaya family, Virgo, dulot ni Sonia V. Perea and family, Leonora, dulot ni Cel Santillan. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na mga kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na espiritu. Miyerkules, sarong pamilya, asin komunidad, digdi sa parokya, nagtataong onra kita. Nagdudulok sa intersesyon, asin pamibikan sa tuyang mahal na ina, bilang si ina ni Danay na pagtaba. Ngunyan man na aldaw, iyo ang ikaduang aldaw kan bar exams, and so we especially pray in this mass duman sa mga nagtitake ngunyan kan bar exams. Siring man idulot niya to ini para sa satuyang mga personal na kahagadan, asin sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan, and syempre sa pag rahay kan mga tugang asin kapamilya ta na sa presente may mga kamatean na sinagehelang. Ngunyan, midbidon ta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay na kitang masabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen,
sa gabos na angeles asin santos, asin sa endo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa to mga kasalan. Sindarhon kita sa buhay, nadaing kasagkora. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, mamipi kita. O Diyos, kaugaying hilnga ang mga aki nin sa imo pagkabuot, nahuli kay ni ang pagtubos sa mo, nagdatong, asin ang pag-ampon sa mo, nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo ang tunay na katalingkasan, asin ang daing tapos na pamana. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Huli ta kamo na buhay liwat kaiba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa tuon nin Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun. Bako ang mga bagay digdi sa daga. Huli ta kamo nagadan, asin ang sa indong buhay, natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na sa indong buhay magpahiling, kamo man ipapahiling panonin kamurawayan kaiba niya. Kaya kaipuhan nagadanon nindo an anuman dyan sa indo na para sa nasa buhay na ini. Pananambay, karigsukan, mga maraot na kamautan, asin kapasluan, nagaruman sa ng pagsamba sa anito. Inigabos ikinakaanggot ni Diyos sa mga masumbikal. Inigabos ginibo manindo kaidtong panahon, tanabuhay kamo sa tahaw, kan mga tao na iyan, an mga gibo. Alagad ngunyan, isinikwal na nindo iyan gabos. Pagkaanggot, pagkamainiton, pagkaungis, pagduhagi, marigsok na pagtaram. Dainanggad magputik sa kapwa, tanganing daiman kamo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay, kaibaan sa iyang mga gibo. Asin iginubing ang bagong buhay, na nagtatalubo sagkod na makamtan, ang dalisay na pagkamidbid, susog sa ladawan nin kaglalang. Sa ladawan na iyan, daing Griego o Hudiyo, daing sirkonsidado o bakong sirkonsidado, daing dayuhan o sibilisado, daing uripon o bakong uripon. Igwa saro sa ng Kristo, siya ang gabos, asin siya yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mahihirakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan mahihirakon sa gabos niyang nilalang. Arual daw magpapasalamat ako sa imo, asin uumawon ko an sa imong ngaran sagkod paman. Dakula ang kagurangnan asin maninigong umawon, dai marururop ang sa iyang kadakulaan. An kagurangnan mahihirakon sa gabos niyang linalang. An gabos na linalang magpasalamat sa imo kagurangnan.
asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibarita ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadian, asin iosip ninda ang sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maherakon sa gabos na linalang. Ipahayag sa mga tao ang sa imong kapangyarihan, asin ang kamurawayan nin sa imong kahadian. Ang kahadian mo sarong kahadian na daing katapusan. Ang paghahadi mo magdadanay sagkod paman. An kagurangnan maherakon sa gabos niyang linalang. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tighiling ni Jesus sa mga disipulos da nga nagsabi, paladan kamong mga dukha, ulita sa Indo ang kahadean ni Diyos, paladan kamong mga nagugutom, ngunyan, ulita kamo papabasugon, paladan kamong mga nagtatangis ngunyan, ulita mag-uugma kamo, paladan kamo, kung kamo kaungisan, ipagsikwal, pagmudahon asin pakaraoton, dahil sa aki nin tawo. Ipag-ugma nindo anal daw na iyan, maglukso sa kaugmahan, ulita dakula ang balos sa Indo sa langit, siring kayanan, ginibukan sa indang mga magurang sa mga propeta. Alagad, herak man sa Indo, mga mayaman, ulitay nako na nindoan sa Indong ranga. Herak man sa Indo, mga basok ngunyan, ulita kamo magugutom. Herak man sa Indo na nagngingising ngunyan, ulita kamo mag-aagrangay asin magtatangis. Herak man sa Indo, kun kamo pag umawunin tabo, siring kayanan ginibukan sa indang mga magurang sa mga nagsagin-sagin na propeta. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Gari nariparo ko, igwa akong mga tugang digdi na mga tigsisipon man. Nag-aarabo-abo. Kaya kasuba ko nagkakantakan, ano ito? Aleluya. Gari iba ang nadadang ko, riruloya. Bako, aleluya. Permita po ining nadadangog na ebanghelyos. Ini subversion ni Lucas. 4 Beatitudes, blessed are you, the poor, the hungry, those who mourn and persecuted. Pero sa version ni Matthew, 8 ini, halawig na marhay. Kaya siguro ang angay digdi, taigwamanin apat na herak man sa Indo. So mayaman, so basog, so inuumaw nin tabo. Yeah. So apat man. So 4 Beatitudes and 4 woes, or herak man sa Indo. These are actually lists of God's blessing. Sisay ang mga paladan. Masusurpresa kita ang mga paladan na sinabi kan sa tuyang kagurangnan, so pobre, so nagugutom, so mga nagmumundo, asin itong pinapasakitan sa ngaran kan sa tuyang kagurangnan. Kung isipon ta, baliktad ako sa paghiling kan kinapan, usually, ang tigsasabi tang mga paladan, itong mga kontraktor, itong mga mayaman, itong mga basog, asin mga maugma sa buhay. Tigtatawan sa nakita kaining impresyon na para sa mahal na Diyos, ang bendisyon dahil nagsusunod
kay itong logic or standard kang kinaban. God's blessing do not follow the world's logic or standard. So, sisay ang mga palada. Enot, itong mga nagdidepende sa Diyos ang sa indang buhay. Blessed are you when you depend on God. Kaya sabi niya, palada ng mga duka tasa sa inda ang kahadean ng Diyos. He is speaking here of poverty, not only in terms of money, but itong manunungod sa disposition kan tao na dukha siya sa pagmati niya kung mayo ang Diyos sa iyang buhay. It is about knowing that we cannot live without God. So bilang mga disipulos, arong dapat kaini daapo ang satuya man na disposisyon na sasabihon ta permi sa satuyang kagurangnan ikapo ang sakuyang kayamanan. Lord, ikaw ang aking kayamanan. Nakadepende ang sakuyang buhay sa saimo. Naramdaman ko kang nagpakumpisal ako sa mga eskwelahan sa kang yaon pa po ako sa ibang parokya. First communion kan mga aki. So, bago kan first communion ninda, tigpapakurumpisal ining mga aki. May sarong aki na inusenteho na maray. Siguro, pagmati niya, mayamanon sinda. Aram nindo so request sa kuya kag aki. Sabi kan aki, Father, ipag-pray mo naman na maging poor na kami. Maging pobre na kami. Mabangkrap ngaya ang negosyo na mama. Tapos si Papa. Naggalas ako. Magayon baga ang marahay ang buhay. Pero nga ining aking ini. Gusto niya, mabangkrap na daang negosyo ni mama tapos ni papa niya. Yun daw ang ipagdasal. Kang hinapot ko siya, not na reason niya po, magayon man. Kasi dahil kang negosyo ngaya, wala nang panahon sa muyaan sa kuyang magurang. Ikadua, na rason niya, kapag pobre baga ngaya, sabi ngaya sa gospel, mas tatawan ni Diyos, mas binibless ng Diyos. Sabi ko man, kang tigurup-hurupan, sabi, tama man, when you are poor, God can give you everything. Di ba? Ang sarong kamot na empty, iyan ang malala ganin Diyos nin mga bendisyon. God can fill empty hands. The emptier the hands, the fuller the heart with God. Ibaga, pag namatay ang taan sa tuyang kadukaan, mas lalo po kitang nagmumuot, nagdudulok sa satuyang kagurangan. Si Say pa blessed. Itong mga tao na nabubuhay, bako sa na para sa sarili ko, di para sa iba. Kaya, ang sunod niyang sinabi si Say, ang mga blessed, sugutom. So, nagmumundo. So, mga pinapakaraot nin tao. Ngata, because they are not living only for themselves, but they are living for the love of God and the love of neighbor. Iyan man po ang pangapudan kan lambang saro sa tuya. Bako itong applause, pakpat, pag-umaw kan tao, kundi itong paghingawa niya to, na magi po kitang dayupot sa satuya pong misyon. May nag-usip sa kuyang parish volunteer, siguro saro kan mga ministries na ini, lector, mass collector, katikista. Kang saro ngaya padre, may naghapot sa kuya, kung piraman da ngaya ang sweldo ko pag mass collector ko o pag lector ko. Igwaman ngaya kamong sweldo dyan sa simbahan. Hinapot da siya, may sweldo man ngaya ang lector dyan, ang sakristan. Sabi niya da, igwa. Ano ngaya ang sweldo nindo? Ay, kung ako ngaya nagkukolekta, tapos tigtawan lamang ako nin smile hali sa mga naguhulog sa kolekta. Bako so naguhulog nga ning 500 pero mors, yeah. Kung ako nagkakatikista, maski di akong sweldo. Pero nagsusunod sa kuya ang mga aki, asin maog masinda na nagdadangog sa kuya. Iyan ngayaan sa kuyang payslip. Iyan ang sa kuyang sweldo. Dahil man akong nakuko ang kwarta
sa sakuyang pag-volunteer ka sa sakuyang services sa simbahan, pero sarong ngiti sana kan mga natatabangan ko, maugma na ako. In other words, when you live for others, the reward is priceless. Dahil mababayadan. Written not in peso, but in heaven. Dahil mababayadan in kwarta, pero igwang reward na naghahalat sa to duman sa langit. So napumutan ko mga tugang, ining mga inaapod niya tong kapaladan or beatitudes are not promises of instant comfort, but these are invitations to a deeper joy, mas hararong na kaugmahan. Mas kitig sasabi kan kinaban, that we must be successful. Through these beatitudes, tigsasabi sa to, mismo kan sa tong kakurangan. I do not expect you to be successful. I just want you to be faithful. So, in the end, tigsasabi po sa to, that faithfulness always leads to true blessing. Ang pagiging dayupot, iyon mahimo, tanganing kita maging mga paladan. Rumdumunta, ang kinaban perming naghihiling kung anoan sa tuyang katayuan, mayaman kita o pobre. Pero ang Diyos, ang pinaghihiling po, ang sa tuyang mga puso. Amen? Sa ngaran ka naman, kanaki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod ken kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na O simbahan. Diyos, ginigikan anin tunay na pagkamuot asin katuninongan, itugot mo na mimibi kami na huli kaining atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat. Patanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadahan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba, kan gabos na santos sa sin-anggeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang,
Namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang lugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa ito, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya laki kami gabos na mimibi kami, danganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, maggatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos ng maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat ken maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa ido, ansa kong katuninongan itinatao ko sa ido. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras niya to ang parehas na katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban,
kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinapakakan, asin binubuhay mo sa kakanunin sa imong tataramon, asin lang ito na sakramento, na magkamit na gayo kan mga dakulang atang, kan aki mong namumutan, tanganing danay kaming magkanigo, na makisumaro sa iyang buhay, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa inyong kabos na nag-atinder kayo ng misa sa mga naglingkod
sa tuyang misa, magpuon sa live streamer choir, lector, commentator, mass collectors, as in sa tuyang sakristan. Thank you very much po sa inyo. Kasuod ba, may nagtuktok ligdi sa simbahan, nawawaran ki cellphone. Kaya may remind you na bako po liability kan simbahan kung mga may nawawalat kamo. Kung nagsisimba, pag makomunyon, darahon po ang mga bag, cellphone. Kaday taaram kung minsan igwang naglalaog na baka iyan ang tuyo ninda. So, gari kaya feeling ko, pag may nawawaran, ako ang tigbabasol. Di ko po yan mabantayan ang gamit mo. Paano nga ni Father? Kaday kung na ko ang cellphone, sabi ko, bako ko man po karoon obligasyon. Kaya I always give this warning to you. Please take care of your belongings while inside the church. Of course, ma-review ta sa CCTV. Pero bako gabos po, may I tell you, bako gabos na parte kaining simbahan, covered kang CCTV o naaabot kang CCTV. Nagkapera lang po ang CCTV tadigdi na minsan may lugar po dyan na natukawanin doon na daig man naabot. Kaya pwede ka mo magturog habang nagmimisa. Pero so naaabot kang CCTV, so daig nanggad ka mo magyungka ta tigkukwa po kang ABS-CBN, GMA, tapos Inquirer ang mga nagtuturog sa misa, itong retrato ninda. Yan. So please attend to your So, tanganing, data mambaga po aram. Kung nawawalat ang cellphone, lalo ang cellphone po, pakibantayan, nasa bulsa, nata kaya ta nasa luwas, nagsisimba ka, nagsiselfone, ilaag sa bag, ilaag sa bulsa. Po? Yan, salamat po. Pero kung may nakakuaman sa inyo, pakiuli man, taherak man po. Kung igwang nakakua kasuod nagsimbang 5:30 in the afternoon, so, nawaaran ki cellphone kung may naaraman ka mong nakapurot, nakakua. So, baka pwedeng iuli taman po sa iya. O kung nakakua ka mo dyan na nawalat na bagay, itao sa mga yaon po digdi o dyan sa opisina tanganing maiuli ta po duman sa mga nanunungdan. Salamat po. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mayaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning.